Maligaya po dati sa opisyal na YouTube channel ng Buka Radio Drama 2025. Makinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para maabisuhan sa mga bagong update. Ti Masak Bayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo ita alawas, anapaulwan, basit, aparaiso. Dito'y drama tayo, Ti Masak Bayan. Naik anak, saan ka di nga imbagam iday? Akal pasan ti panagturpos mo iti agriculture, ket agabrod ka ijay Japan. Dahita ti arapaap ko idi. Ngam idi nakaturpos akon. Kayat kon asyak ti manggamulo iti garden tayo. Sa bagay, sayang mat ti garden tayaw no saan mo nga si kaswain. Nulaket tamulaam, ken taripatwam, kwartamot laang, no makalako kan iti apit mo. Dahita nga rin napanunot ko, tatang. Dito'y kon nga i-apply ti inadal ko iti agriculture. Saan kat nga iti Japan? Ala, adakan ka dayta anak. Angam, apay nga idinapanak iti asidag ti garden. Ado ti nakitak akawayan kas kadabulo nga ingkabil mo ijay. Kwa tatang. Agparamidak iti balay akawayan. Ni pati atep na. Napintas to ti minuyungan na, tatang. Ay na, mayat abarawk. Presko ti angin dito'y asidag ti basit at urod. Adupay ti kay kayo nga agbunga iti naduma-duma a prutas nga inmula tapay idi ubing ka. Ita, agbunga dan. Isuan na panunot ko ti agaramid iti balay dito'y, tatang. Ngamsa na konkreto, no diket, dakkel abahay kubo. Ay nagpintas abuya kadag iti tattao, ana isem iti naulimak a lugar. Asidag ka iti paggardenam. Wan tatang, mabantayak ti medyo nalawa agartin tayo. Adun to ti umulak, tatang. Mabalin ka mo tamang tangdan iti kadwam, tapno nalawlawa mo't laang ti magabyon yaw, kan mamulaan yaw. Wan tatang, ngam ipalpas ko pa iti paparamid ko abahay kubo. Addan to nalawa abangsal na. Adda salas kan adda silid na. Surutom ka day ti anak tama pan ija ibagbaga na pagaramidan na iti dakkel abalay akawayan. Wen bakit, sumurutak, tainak met agluto iti pangaldawan dagiti kakadwami nga agaramid iti bahay kubaw. Sa nabali ti merienda, tado ti bunga dagiti prutas iti aglawlaw. Presko pa ikan kapuraos. Ay wala, kan adan to kong maumuli iti nyaw, ta isumutan ti inuman nyaw. Wen bakit? Ay na, makaayo ti itsura ti paparamid ti anak ta bahay kubaw. Kaniti pagsaadan na, ay na, ado ti prutas iti aglawlaw na. Matanawan ti basit awaeg, analitnaw ti danum na. Kan adapay na duma-duma alamos ijay waeg. Adapay udang kan agatul na. Nagmayat at talaga ijay. Isuan na panunot na ti agpaaramid iti balay ijay. Iso akay kayat na ijay tama ay ayo kadag iti mulak en lamas. Apay, nagkapwam, imay itay kasinsin mo. Sapsapulan na ka. Nay, apay ngay may dito'y balay, nanang. Adda nga tan nasaya at ngay padamag na. Wano, madi adamag. Agkasapulan ka no, iti security guard pasdet nga ayan na. Di kakit kumanapan nag-apply. Tadi da ita makibarbar ka dater aramidam. Ay, agkasapulan da. Ay, mapanak man nga raw de. Tapno siya ti agbalin aser da ijay. Apay kumaaser nga ay kat security guard kalaang. Nay, saan gidi nagasta ti awag da? Sir, kung nada iti may sa security guard. Panangdayaw day jay. Ngam saan ka kumaapalangwad, anak ko? Tawan mo't nagadalam. Nagtraining ka laang ka security guard. Madi, tagpalpalastog. Apay ko mga agpalastog nga ay, kat sir nga rod nanang. Basta saan kang agpalpalangwad.
Made, no agpabigbig ka launay. Basta sir, ti kayat ko nga awag danto kanyak. No siya akong tinaka-duty, aka security guard. Adda masabat ko ang naka-uniforme iti puraw. Security guard lakit di dayta. Oy, siga. Aglisi ka man iti pagnaak. Agdardarasak. Marugitan ti uniformek. Sapay kat puraw. Ne, naglawa mat ti pagnaan, kapsat. Anya ti kunam? Kabsat? Sir kunam kanya ka. Siguro, aggabgab yun kanya. Makita di takaws mo. Nakarugrugit. Sana kas dito'y badok. Nadalos. Naggapuak ngamin di tagarden, sir. Agargardenak. Kunakon ket. Aggargarden ka laeng. Nababa a klase ti trabaho. Kanayon ang nadulpot ti kawas. Jakla kayat. San mat adakis a trabaho ti agarden, kabsat? Nita, ulitin naman ang ti kabsat. Agkabsat aya. Sir, kunam kanyak. Naglastugan na ito'y atawa. Itangsit na ti kina-security guard na. Kumusta tinapanampanak? Ada ka di bakan ti iti asidag ti pagadalan? Makaisuro ka ka din. Awan mat, mami. Adda ba kante ngam ijay baryo ka no? No kayat ko kano ti mapan ijay. Mabalin ka no? Takurang ti manursuro ijay. Adayo ka di day ta baryo, anak ko. Saan ka no matkit di, mami? Mabalin ko kano ti agyan ijay. Tada ka no matpagyanan dagiti manursuro nga agapo iti sabali a lugar. Ada ka di am-amom at teacher ijay, anak. Aday di nakaadalak iti high school, mami. Agduma kami laang iti nagadalan iti kolehiyo. Kaya't mo ka di ti mapan ijay. Sayang mat, no saan ko nga awatan, mami. Nanang, adda nakita kang agmay-may sa nga ikaw mo. Ilako taman kiti. Pag down ko iti irwar ko a motor. Nagrigat ti makipilpila iti paradaan. Di pa ikat mapukawan ti kakaiso na nga intaday dinanang kanya kanak ko. Isulaang mo't ti pakalaglagi pakkan kwa na. Unang ti ikaw, saan ang mabalin a pagluganan? Ti motor a kasukat na, mabalin tanto a pagluganan, no adda pa pananta. Ngam sayang, anak ko. Sige ka din, nanang. Ti motor ton ti pakalaglagi pa nyo. Saan yung matagastosan ti awan kas kan na abanag? Agbalin mat a motor. Awan ngamin pag-down ko. Ti udik, tinagakton iti binulan. Alaka din nanang. Tatnudyak marigatan amapan iti trabaho ka. Bagay launay ti awag da kanyak aser, no nakamotora ka. Alaka din nanang. Ay, si kakit di mo't nga ubing. Malaman laangan. Ay na, nagpintas mo't ti balay akawayan, anak ko. Adda iti tenga ti ado amula kay kayo ken papaya nga agbumbunga. Kung naktumot ang magustuhan nyo, nanang. Amang ano napimpintas pa da ito Ngam ti konkreto abalay tayo, di igit ti kalsada. Ay, sabali ti pintas na dito'y anak ko. Nalawa ti minuyungan na. Ijay mo't balay. Asidag iti kalsada, asidag iti paggatangan, ken asidag iti pagluganan amapan iti syudad. Ngam dito'y awan na pulos-pulusyon, nanang. Presko ti angin. Ken sadiwa ti maala nga ikan iti waig. Presko pa dagiti prutas, takapuros. Tapno pumintas pa iti aglawlaw, mulaan ta iti agduduma nga orkidya, anak ko. Tay adun to ti agbibitin nga orkidya kadagiti puon ti kay kayo. Wow! Nagpintas ton ngay, nanang. Kaslabasit a paraiso. Ayun, anak ko. Agsipod ta daturod na nga ado ti kayo nga agbunga iti prutas. Ti waeg, addaan mo't iti lamas. Ken ti minuyungan, ay na, makaayayo at talaga.
Kasla basit a paraiso. Oy, si ka nga gargar din. Apay akanayon ka lumabas dito'y kalsada, ha? Adda balay mi dita asideg, sir. Ayan ka diti balayo. Tapay akanayon ka lumabas dito eh. Iji asidag ti pagadalan ti balay mi. Apay damdamagam. Medyo adayo nga rod ti balayo. No ijay ayan ti asideg ti pagadalan, sir. Wen. Kat mo maminsan manan alumabas ka. Aglisi ka adagos. Tapno di ka paatalan iti barbaro ang motor ko. Naawatam! Wen, sir. Matungpal. Ngam, nalawa mat ti kalsada no motor laang ti magna, sir. Laang kun kunamkid din iti motor ko. Tapno ammom, kabarbaro da ito'y motor ko. Sigangay, makagatang kakadimat iti motor mo. Gabyon sa lang mati kabalam agatangan. Apay kasta tila nga managapo dita kalsada, anak. Kanayon ko man na masabat dita kalsada ti may sa security guard. At dalas lastog na. Nay, apay anay ibagam ti kasta, anak. Nababati pa nagkita na kanyak. Amay salang aggargar din, tatang. Gaputaddan motor na. Ibaga na agabyon kanulaan ti kabalak agatangan. Na, talaga nga ro na lastog no kasta ti sauna. Sino nga taday ta? Dita ka no asidag ti pagadalan ti balay da, tatang. Ngam apay nga ta akanayon na kapag pupudutan. Adda ka di na kayat nga inaramid mo, baraw? Mami, agbati kayo pa'y dito'y Mapana kun idi baryo apag isurwa. Ay, anya pa'y nga, anak ko. Kapilitan No kumata mapalin sumurutak, iti pag-isursurwam. Saan kayo nga agliday, mami? Inton makasara kak iti mabalin tayo apagyanan iti baryo. Umay kayo mat ijay. Talaga akayat ko ti umay. Dito'y ngamin syudad. Saan presko ti angin. Asidag iti tiyandaan da iti ayanta. Naangot na kiti kanal iti asidag. Agan-anos kayo pa'y, mami. Sa bagay, kung ti doktor yo, may mayat ka no ijay ayan ti presko ti angin na ti pagyanan nyo. Iso nga rod akayat ko matimapan iti baryo. Kita agto pa'y, mami, no adda mabalin apagyanan tayo ijay. Basit ka no ngamin ti space para kadagiti man nursuro. Sika ti ka barbaro akadwami aman nursuro, saan ka di? Wan, nabayag ka din dito Agwan year. Nag-retire nga min di kalakayan. Iso, anabakan ti parakan ka. Oy, swerte mo, girl. Noawan ti nag-retire, mga noawan pangisuruan. Ay, talaga! Narigat ti agbirok iti bakante. Nagadu nga minan ti manursuro. Angan nagbasit kaya ti bakante. Awan bakante ijay syudad. Iso adito'y tinangibaunan da kanya. Ay! Nakita mo ka di dyan nakamotor? Ay na, crush ko day dyan. Ang mapayasi ka dikit kitaan na. Naira nala siguro akimita dito ayan ko. Ay, saan man? Idi nakita na ka, kaya't medyo nagminor. Sa nagmulagat, iti nagdakla ng mingmingkan ka. Ay, ala, mapantan ni dyan uneg. Yam mo ka, kadagiti kakadwata. Na, itaman pa'y anaranyag tirupa, manakaw. Naranyag, dagita matam. Ako nga minanang. Adda nakita akabarbaro ang maestra di tapagadalan. Nagpintas. Di mo ko na, anak kayawan ka iti dayjay a maestra. Itala ang anak na iti kastoy nanang. Kayat na asawan, agayat kan anak kaw. Ngem ti saludsod, kayat na ka nga tamat. Mayat manwun no saan. Kukwak dayjay a babae, nanang. Ay sus, saan mo amay baga ti kastanak ko? Saan amapilit ti ayat? Nagsabat kami manen iti bagbagak as security guard, tatang.
naglastog latta. Asino nga dayjay? Ray banjo met, tinakita kanagan na itinimplate na, tatang. Banjo? Ne, apay akaslans daw kayo, tatang. Ay, may salaan ti amok magbanjo dito eh. Ne, tatang. Apay ang napaulimak kayo maten. Damdamagat, no apay akaslanaklaat kayo anakang itinagan a banjo. Nay, papa naman akaw. Rabing. Mapanak di tayan ti maestra, nanang. Anya nga iti aramidem ijay. Kababain kadagiti manursuro numapan ka ijay. Ne, apay ko makababain ngay. Inaklagaram, nanang. Ay sus, saan pa yan ako? Nabiit pa'y anang rugi ti panag-eskwela. Itantan mo pa'y ti ipapanmaw. Ne, apay ko mang itantan ko ngay. Kasanon, no adda makauna. Ay kat, sapay na pintas day di maestra, nanang. Kababain nga road. Ado dagiti manursuro ijay. Makumikum dalakit day. Apay ko mangay no makumikum da. Apay nga ta, anak laat nila kay Franco. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy ti serye tayo itaalawas, anapaulwan. Basit, aparaiso, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, kinay kayat ninik ti agarden iti lugar da, ngam ti agabrod, iti sabali abangir, awan bakan ti apangisuruan ni Malu ijay syudad, isuan na ibaon da ito'y nga agisuro ijay lugar danik. Nakita da ito'y ni Ray, apalangwad a security guard, kat nakayawan iti kinapintas ni Malu. Ita papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Basit, aparaiso, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Kababain anak ko. Adaw dagiti manursuro ijay. Makumikum dalakit day. Apay ko man makumikum da. Respeto laeng met barok. Ingkakat mang disturbo ijayang. Sa anak amapan mang disturbo, nanang. Inaklagaram iti napintas a maestra. Apay, diyo kaya ti makamanugang iti maestra. Ay na, di mo pa'y amuno kayat naka. Manugangan ti bagbagam. Ulitak ti imbagak, nanang. Kaya't nakmanwan no saan. Agbalin nga asawak ti napintas a maestra. Uuray asino ti agdapdapa. Saan mo nga ununaan ti mapasamak iti masakbayan? Saan nga amin at arigagayam kat magunod mo? Saan ang mabalin, nanang? Jack ipalubos nga agtinag iti sabali. Kaya't papasyaran tinapintas a maestra. Ang teacher's quarter dito ay. Saan na mabalin ta makumikum kami amin nga agar-aramid iti lesson plan mi. Mabiitak laeng. Pastor kanda ko na, takasaok labiit. O sige, umunag ka pa nga ron. Mabit lang Inak ibaga ka ni Malu. Madama nga agar-aramid iti lesson plan na silid na. Sige, uraya kon. Malu! Ada bisita. Ay, bisita! Ay, salbag day tabakla. Dan tual daw mo kanyak. Nalawag aya man, ti pinagabyon mo kadagiti kakaduam. Di mo matimbaga ta imbayak ko managluto, anak ko. Ada binaon ko ang nagluto, nanang. Kasi kayo met, no da kayo akanayon ti umayagluto. Adu kami amangan. Iso ang nagluto ti maysa kadagiti kaduami. Maan ano ngay, no siyak to umay agluto, anak ko. Awan mo ti araramidak ijay balay. Iso nga imayak nga ro dito'y bahay kubo. Pagpaspasyaran nyo mat tapno saan kayo amaikan ije balay, nanang. Anya ayak ti impaluto maasidaan, anak ko. Sinapsapak tinang ipakat iti sigay. Adu matinaalak alamas. Iso natin palutok. Ay nagimasan ngay nga ron ti sidaan tayo, anak ko. Sige, ta isag anak ti kanan tayo kadagiti kakaduam ang nagtrabaho.
Kung di kan sumurot, iso adi kan inuray itay bigat, bakit? Mawan mo ti obra akong ije balay. Kaya't kumot makita no anya ti ipamula ti anak ta iti garden na. Saan lang kano amay may sa klase ti mula ti ipamula na bakit? Agduduma ka no? Saan ka di amay mayat no may sa laeng tapno na dardaras ti trabaho? May mayat ka no adu a klase. No bumagsak ti presyo ti may sa klase, dito ka no daduma ti pangsugbutan na iti gastos na. Na, ay mayat nga road ti napanunod ti anak ta no kasta. Wan nga agpaisaw. No may sa a klase, kat bagsak presyaw, ay kasanon ngay. Ammo ti anak ta ti aramiden na bakit? Iso nga ro da nakaurnong iti kwarta na iti bangkaw. Oy, si ka Adulpat. Anya ka di timula yu iji garden nyo. Gumatang ako maiti isagot ko iti napintas a maestra. Saan kami pa nakamula? Ngam, ado ti bunga ti prutas, mister. No kayat mo, ikang ka iti prutas, taison ti isagot mo. Sige, inton malam ti Biyernes. Itulod ko ti maestra ijay syudad. Agmotor kami. Sagutak man mat iti prutas. Dagasan minto dito Sige, sir. Ikabil ko to iti karton, tapno saan ang maperdi. Dagasam tulatan. Di tala ang asidag ti balay mi. Ayan ti balayo Day taberdi ti pintur na, sir. Di ta ka ti balay ti amom. Sige. Di tanto ti pangdagasan mi. Kadwak to ti maestra. Sige, panawan ka pa dito Ay, amok ka no ti aking balay iti balay mi. Di nalaan mo. Asyak ti amo iti bukod ko agarden. Nay, apay dagita prutas ngayon lasin mo, anak. Yawid ko iti balay. Tadna ka namang dagas, tatang. Isagot ka nun ni sir iti maestra. Asino a sir dayta? Kana sino a maestra? Ti bagbagak ka na kayo as Sir Ray Banjo, tatang. Malagip ko gayam. Apay ka di anak laat kayo. Idinangagyo ti imbagak anaga na Banjo. Sana ka siguradaw. No ti ama na, ti karibal ko idi kininanang mo. Banjo ngamin ka ti apelyido dayjay. Pimanaw da ditoy, idi inasawa na ti agnagan iti Suleng. Idi natay iti sakit, nagsubli ni Suleng akadwa na ti anak na. Amangan no iso dayta ti bagbagam anapalangwa da security guard. Amwam man, no Suleng tinagan ti inana baraw. No adagundaway ko amang damag, tatang. Angam, asidag ka no iti pagadalam ti balayda. Ay, amangan no isaw. Taasidag iti pagadalan ti balay ide da Suleng. Intong Biyernes ti malam, ading. Itulod kan to Aglugan tayo ti motor ko. Ay, ungayam. At dapat dagasan ta prutas, iti amamok nga agargarden. Apay ti prutas? Imbag lang isang pat mo ijay balayo Sigurado aperes ko dagijay. Sana kas iti maala iti tsindaan. Sa bagay, kayat ni mami ti prutas. Nang rona no presko. Adda ngamin sakit ni mami. Anya ka diti sakit ni mami, Asma, kan survivor iti breast cancer. Iso akasapulan a presko dagiti ipaunig na prutas kan natnatang. Wan. Apag iso, presko dagiti prutas adagasenta. Para kini mami, makiluganak. Tapno madagas mit ibagbaga na prutas. Mayat ta presko. Awan lakit diti agas, wano preservative na. Kurso na dam kadimot ni Mr. Security Guard. Saan? Ngam no apay ka na yun dito Saan mat amabalin nga abugak? Tanakababain mat. Ibagam, no di mo kaya, tapno siya ti arman na. Diyak man ang mo iti day diyan tao. No agsasao, kaslad da relasyon mi. Saan ko ang kursunada ni Manong Ray?
Anya titi mo kayat kan ko anak at no naggwapo. Macho pay. Saan amatyo para kanyak? Adda ngamin pangpangas na. Demanding pa'y. Nakurang pa'y iti respeto. Anya ti kayat mo, jagas latok man? Tay saan anapangas ti kayat ko? Tay na respeto, kan saan apres ko ngagsasao. Ti kayat kumat kat macho a medyo bastos. Ni Ray ti pakabuklan ti arapaap ko. Ay na, siya kumatermen na. Ibagbaga na pa'y lang akit sungsong bata ko. Sikan ati mangaram kan kwa na. Ay na, nagpintas akitain tinalawa pinamulam agar dain anak. Barang maitumpong itinangi na apresyo dagiti natang tatang. Sapay ko mga raw anak. Sa nabalay, tadumat ang klase ti impamulam. Nubagsak ti presyo ti daduma, saan mo't siguro ti daduma. Aramidak nga organic farm ti garden tayo tatang. Saan nga agaramat ka dagiti pestisidyo, ken komersyal nga abono. No saan ka nga agaramat iti pestisidyaw? Ibusen adag iti pesti ti mulam. Makita yo kadi dagiti ado akayo ti madri kakao. Wenno ti awagan da iti kakawati iti ayan ti bakras tatang. Wain baraw. Apay, umaem ka day? Saan tatang? Maaramat to amin dagita. Itatadatan dito'y ayan ti ado akayo ti madri kakao. Anya ti aramidam. Rurusentang nga isa ko dagiti bulong na. Taiso ti aramatek apagpasuyot iti mula. Tapno saan nga iggasen, tatang. Ha? Kasano kuma? Mabalin ayamat anak ko. Mabalin, tatang. Nangina ti pestisidyo, ken makadadaal pa iti salunat. Nang runa, no nabiit pa'y anapasuyutan dagiti natang, kat apitan nga ilako. Makadadaal iti salunat ti tao. Anya nga iti pamayan ta kadagiti bulong ti kakawatay. Makita yo kaditi drum nga ingkabil ko iti asideg ti waig, iti igid ti gardin, tatang. Apay dayjay adram. Kinargak iti danum dayjay, tatang. Ibabad ta dagiti bulong ti madri kakao ijay. Inton bigat, sagatek, tajay danum na ti pag-spray kadagiti mulak. Anya ka di ti aramiden yung agama. Kas kay laubing nga agay ayam iti bulong ti madri kakao. Jay kano danom anang ibabadan na iti bulong ti pag-spray na iti mula na. Saan kano nga agaramat iti anyaman na sabidong ken komersyal nga abuno dito'y gardain. Anya nga ron ti aramatan na apataba ti daga no saan nga agaramat iti abunaw. Agi palungtot kano kadag iti ruro out. Amin kano arug iti ayop, alain na, tay lawak na iti daga. Organiko nga abuno kanaw ti aramaten na. Mabalin nga taya. Ay kat kitahin tanto ti resulta na. Bakit? Di namat siguro aramidain. No saan na apinadas iti nagadalan na. Mala, kitahin tantao ti resulta ti aramidan na. Bakit? Imbag no saan amasuron dagiti daduma aman nursuro. No kanayon ka amapan iti pagdagdagusan da. Apay kumangay amasurunda, nanang. Kat nilang matmamalo ti inakpaspasyaren. Kanayon amayat ti isem jay bakla numapanak. Sigurado ka kaday, akayat nakati maestra akon kunam. Masiguradok dayta, nanang. Ngamin, sangun nakmet numapang ko pasyaren. Ay na anak ko, saan ka pa'y amang namnama? Tamangan no gayem laeng ti pangibilbilangan naken ka. Siyempre, sangun nakalata, kas panang respeto na. Jak ipalubos nga agawon ti sabali, nanang. Tikunak nga roden, para kanyak laeng ni mamalo. Itulod kan tumanan numalam. Oray saanin manong, ado matijip apagluganan. Agmotortan, ken adaman ang dagasan ta aprutas, iti agargar din amamok. Mataktak ka unay no itulod nakpay laang.
Saan ko nga ibilang ataktak dayjay? Pakaragsaka kidi Basta, umay kasukunan, kalpasan ti klasyo. Nay, inkargam mo't iti karton dagita prutas anak ko. Ilakom ka, day. Saan nanang? Ada pang tedak. Ipan ko di taigid ti kalsada, tadamang dagas. Mangdagas. Ay, asino anak ko? May sa security guard nanang. Adda ka no pangisagutan na. Ay imbag saan ko nga impadawat. At damat gayam pang tedam. Sige nanang. Ipan ko di taigid ti kalsada. Tama nga no lumabas dan. Nalpas nga minan ti klase dagiti ubing. Sige lang anak ko. Taagluto akmatad. Oy, Dulpat. Ayan ti order ko a prutas. Ada dito igid, sir. Ing karton ko. Mabit lang talaek. Oh, adto yan, sir. Igalot mo dita likod. Mabalin na yat tapayaan kat nakamotor kami. Ay, mabit lang nga rod, sir. Paigalot ko itilikod ti motorsiklo yo. Sorry no sikat ti mangigalot, manong. Awan anyaman na, ma'am. Nagpintasan da ito yung babae. Ne, nagbayag kan ang mangigalot. Nagkapoy kan. Aday ta, nalpasan, sir. Thank you manan, manong. Awan anyaman na, ma'am. Ay, anya nga ta tinagan da ito yung babae. Nagpintasan. Agkita kaming tupay nga ta. Agkitan tupay nga ta, damaloken nik. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te serye tayo itaalawas, anapaulwan. Basit, aparaiso, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Ti Masak Bayan. Ti napalabas, nagpilit anapan ni Ray iti pagdagdagusan dagiti manursuro. Uray saan akayat ni Malo ni Ray, di nakayat abastosan daytoy. Kabayatan na, naragsakan ni bagat Magda ang nakakita iti naglawa a pinamulaan ti anakda. Kat nakunamat ni Nick, apagbalinan na nga organic ti gardenda. Iti malam ti Biyernes, nagpilit manan ni Ray amang itulod kan ni Mamalo. Kat dumagas damanan iti ayan ni Nick, tapno alaan dati prutas nga order na. Ita papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapaulwan. Basit, aparaiso, dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Thank you manan, manong. Awan anyaman na, ma'am. Anya nga ta tinagan da ito yung babae. Nagpintas. Agkita kaming tupay nga ta. No naigalot mo na, pumanaw ka ditan taamangan numasagid ka pa'y. Sige sir. Ingkayon. Nagbastusan. Impadawat ko lang aroden dagiti prutas. Di man lang nagyaman. Ay, inak man langan iti garden ko. Anak ko, jay ka di ka pampanaw na amotor tinagdagas iti prutas. Wananang. Nga makapadismaya. Di man lang nagyaman. Bayamon, nun alpas mo nga inted, saan kan nga aguray iti panagyaman iti nang tedam. Kumusta ti kaadam iji baryo, anak? Nasaya at mat, mami. Ngam ti saan ko akayat. Tinapingat nga agrayo kanyak. Diyak kayat. Ngam diyak mat kayat abastusan. Tamadlaw ko asaan anasaya at ti kababalin na. Agan anat kalaang. Amanga no saan anatak ng dayta a tao. Talaga asaan, mami. At dapal palanggwad na. Ay, dagita a klase ti tattao ti liklikam. Tinapalanggwad. Kasano nga tanga ibagak ajak kayat? Kat di na maddamagan no kayat ko no saan. Kaslakit din adda relasyon ni no tigtignay. Delikado ti kasta, anak. Kaduan na akasta a tao kat demanding. Noan niya ti kayat na, ison ti masurot.
Kasano nga taliklikak, mami? Kanayon nga umay ije pagdagdagusan mi aman nursuro. Linukatak ti karton, kat agdudo maaprutas ti kargana. Nagsamit, kan presko, takapuros pay. Dinagas mi iti may sa kanong aggargar din, mami. Day tamo ti imbaga ti bagbagak nga agdatdaton kanya. Ginatang nakadidag ito'y iti aggargar din. Ay, jakmat din amagin, mami. Ngam nasingpet di aggargar din. Uray binastos ni Ray, saan lat na nagtagtagari? Inton agawit kanto manan. Gumatang ka iti prutas day dyan aggargar din. Presko ti prutas na. Wen, mami, saan na bale? Amok di din magasan mi idi. Dumagasak to, asaan ko akadwa ni Ray. May mayat no itapay laeng, katliklika munday jay are. Uray man napingat nga agrahyukan ka, no maditi ka babalin na. Anak, saan ka apaisagmak? Saan ka kumaamin alam amapan iti ayang dagiti manursuro? Ne, apay nga yung iparit yun, nanang. Ang mga no adda mapan mang pasyar kan kuha na asabali. Siya kun ati maawanan. Ngam amanga no adar aramiden da nakaw. Uray anya ti aramiden da. Basta mapanak, nalpas. Ay naanak kaw, saan ko maati pagragsakam laeng ti pampanunutem? Jay kumamot pagsayaatan ati sa balay. Ne, apay kumangay at ipagsayaatan ti sabali ti panunutak. Makamuda mo Banag asaan anasayaan. Ada ka manin, Matyo. Anya ti masapul mo? Amumat siguro ti gagarak. Di ka di malo, Ay, nasakit ti ulo na. Ada iti silid na nakaturog. Pastor kan iti silid na, takasarita ka. Sana mabalin ta pribado asilid dayta. Kasano no maisturbo ti turog na. No kayat mo, datalaan ti agdate. Jack pagtatakkunan tikaskan ka. Oy, napintas sa kanya. Adupay ati-atiwag dita no pintas ti pagsasaritaan. Anya? Amum, di kayat ko katay original. Saan apeke? Dita ka man langan? Bastos a lalaki. Peke kung nanakit din kanya. Nay, naunagsamat ti pampanunutem baraw. Adda ka di parikot mau. Ha? Ne, awan tatang. Adala na lagip ko. Nadlaw ko akanayon kang agmay-may sa ngagpampanunaw. Ibagam laeng kanyak no adda parikot mau tapag tinulungan ta, anak. Angam no panggap ti babae, ay nalaingak dita. Ha? Ni tatang met. Malagip yo ka di jay bagak anang dagas iti prutas, tatang. Jay palang wada security guard nga ibagbagam, apay day jay. Adda kadwa na ababaya di magas. Nagpintas day jay ababae, tatang. Maestra ka no. Saan na nga ta kaayan-ayat ti maestra? Day tati kayat ko adok talent, tatang. Sige. Padasam ti mapan iti pagadalan inton maminsan. Tagdamag ka, no agayan ayat dan iti dayja a maestra. Apay nga adda ka iti gate, guwapo. Kwa, adala kahit ko makita dito sir. Mabalin ka di? Ay, Ay, ne. Pumay dito iti maysa kadag iti kadwa ka maestra. Carlos, nakita mo ka din ni Miss Solis? Ay, umay ka pa'y malo. Aday bagak. Malugayam tinagan tinapintas a maestra. Anya ka di day jay, Carlos? Ha? Ni, Manong, nakikita ka na. Sa dino ka di tinakakitaakan ka? Di tala nga sidag ti balay mi, ma'am. Tingay, nang dagasan nyo kinisarray iti prutas. Wan, malagip kon, Manong. Mabalin ka diti agorder iti prutas inton Biyernes? Magustuhan nyo ka ditintad ko a prutas, ma'am? Kaya't masawan, intod mo day di a prutas, Manong? Uwan, ma'am.
Di mawat ngamin ni Sir Ray, iso nga inikak. Boyfriend nyo ka din ni Sir Ray? Saan, Manong? Nagpilit laan ang itulod kanya. Kasla naragsak ka si Mangpwet abaraw. At dan sakit mayat adamag Talaga nga adda, tatang. Saan da ka no nga agayan ayat? Ket nako na ni Mamalo, atunggal malam ti Biyernes, dumagas dito'y balay, tamangala iti prutas. Nujak agkamalay, anak. Nakayawan ka iti dayjay a maestra. Italangan nakariknak iti kastoy, tatang. Inton dumagas, inton malam ti Biyernes ako nam, di kami ti adu a prutas. Talaga akas ta ti aramidag, tatang. Inton mangibaga jay agnagan iti Ray. Ibagam nga adda pang tidam. Nadamag ko apang malam ti duty na. Iso adi na maitulod ni Miss Malo. Nasaya at met. Nung kami nagsasao, kasla kaayan ayat na ni Miss Malo. Kastamot lang ide jay amana. Kasla kaayan ayat na ni nanang mau. Ang amsak mo ti kayat ti inam. Natatairak ngamin ngamisaw. Apay ngagmurmuryot ka. Kasano, pang malam ti duty ka. Saan ko na mapasyar iti minalam ti agbalintong asawa ka? Anya, ay una yun ta asawa. Idinto ta di mo pa'y kaayan ayat. Sungbatan nakday jay. Naragsakmat, nukas diyang agsango kami. Saan aday tati pangibasaram akayat nakatibalasang anak ko. Anya pa'y nga inanang. Nakaisam mat no pasyara ka. Iso masigurado ka anaragsak to iti sidong ko. Kamali. Saan nga amin nga isam, ket ipasimuda ag na akayat naka tibalasang. Apay nga dagiti dadduma. No pasyara ka, nakamisod da. Ngamno ni Mamalo, nakaisam. Napintas nga agpaiso ti resulta to'y organic a garden mo, anak ko. Saan ang makadadaol iti salunat? Taawan pestisidyo, anay ispray, panay organic. Saan pa madadahal ti damag ti daga? Tas anak ang nagusar iti komersyal nga abono, nanang. No kastoy ko maamin ti aramatan dagiti aggar-garden. Di mayat ko ma. Nanang, kan saan pa makadadahal iti salunat? Agburburas ka mat itinalom apapaya ken guyabanaw, anak. Tatang, dumagas ngamin ni Miss Malo inton malam. Wan gayam. Biyernes ita. Panagaawid dagiti mamaestra nga agdagdagos dita cottage da. Masapadan tumanen nga agsublay inton Lunes. Tatang, kuyugak ni Miss Malo no agawid. Itulod ko. Kasano nga itulod maw ket awan met motor maw? Diaglugan kami iti jeep, tatang. Inton dagasan na ti prutas. Makilugan akto. Tapno maamwak ti balayda. Ay ket si kalata abarok. Lalaingam. Tapno makaaram ka iti maestra. Adda ka di prutas, Manong? Adda, Miss Malo. Lumugan kalata. Tasak ti mangikarga iti karton iti unag tilugan. Ay, sige nga rad, Manong. Lumugan akon. Makilugan na. Taitulod ka, Miss Malo. Umay kakadimat ijay syudad, Manong? Uwan. Itulod ka. Ay sus, nakababainan Di mo lang arudan pinabayadan ti prutas. Itulod na pa'y. Para! Dito itan, Manong. Dayjay ti balay mi, Sige. Taawitak na ito yung karton. Asidagmat kat di ti balay mi, Asidagahan ti balayo iti tiyendaan. Juan. Miss Malo? Ay na, di nakawagan iti Miss Malo. Malulat lang, may mayat.
Kababain mo. Day tati kayat kumano. Apay, di mo ka di kayat ngagsiningat na? Ay, kaya't ko launay aading. Naawagan nak itimis. Sige, saan ka nagayang? Ha? O sige, saan ka naawagan iti miss? Nakitam ka di jay limabas ang nakamotor? Ninsamat manong reday jay. Iso. Kat, madlaw ang makapungtot ang nakakita ka data. Ni, anya ko mati kapungtot na ngay. Awan mat relasyon mi. Ngam no agtigtig nay. Kasla kaayan ayat na kun. Gapo siguro, tanasaya ti panakilangan mo kenkwana. Ipagaropnan nga da panagayat mo kenkwana. Ay, jak kayat ni manong re. Masapol nga muna adi mo kayat. Tapno sana mang namnama. Ngam di nakmat inaram. Tapno sinong batak ko ma. Basta umaylat na akas lasigod kami nga agam-am mo. Idi kuhan, intulod na kun. Hoy, si Kaadulpat. Addala trabaho ka. Ingkakid din intulod ti agbalinto ang asawak. Apay, inaram mon, kat sinungbatan na ka? No. Masiguradong ka di akayat na ka? Nini. Jack kayat ti tono ti panagsasauma. Ibagbagak lang matipod no. Anya apod no ti kayat mo asawan? Ti babae, no nasaya ti panakilangan na kan ka. Saan na akayat asawan, akayat na kan? Imbaga nakadikan ka. Adinak kayat? Ha? Saan? Ngam no masirib ka. Maawatam ko madagiti pasamak. Ti kunam siguro. Masirib ka ngam iti siyak. Nagdulpat kan tupay. Awan disin ti atrabahom. Makigargar din kalaeng. Anya pay ti mapasamak iti dayta agundaway. Papagayam, di uliwayan adenggen tituloy ti serye tayo itaalawas anapaulwan. Basit, aparaiso. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Maligaya po dati sa opisyal na YouTube channel ng Anbuka Radio Drama 2025. Makinigo pang tamasahin ang mga klasikong radyo dramang Pilipino. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at i-click ang bell para mabisuhan sa mga bagong update. Timasak Bayan, isang makapangyarihang Ilocano radio drama na naglalahad ng tunay na kwento ng pag-asa, pagbawi at paninindigan sa gitna ng mga pagsubok. Sa bawat episode, tunghayan ng malalim na damdamin ng mga tauhan, ang kanilang mga laban sa buhay at ang muling pagbangon mula sa mga sugat ng nakaraan. Ipinagmamalaki ng Anbuka Radio Drama 2025 ang nangungunang Ilocano Radio Channel na dalhin sa inyo ang mga kwentong sumasalamin sa ating kultura, pananampalataya at lakas ng loob bilang isang komunidad. Huwag palampasin ang bawat full episode ng Timasak Bayan. Eksklusibo dito lamang sa Anbuka, ang #1 Ilocano radio drama sa YouTube.